Dak tu gereja apa? Ning tu gereja yadda wale. Aku daw. Kau belum nulis deh. Oh, Iya bah, apa? ay pwede kita makarwahi do. Iya pasti. Kasi rezeki habis ya ni mu. Yalah. Iya, awan non gereja rawan non. Le sore mah. Oh sore aku itu. Aku sore na arisat beno. Hmm. Kamu udah. Arisan di udah sih. Kamu kidang do tiga. Tertolak dong kita apa sepasu gitu pak. Sai dagang do Tuhanku. Shalom. Halo. Halo. Mulai. Oh, iya dulai bah. Nung situ dulai nih. Neng calon lebih live ya sama live neng. Alana bajo nama diri kumai tujuan. Itu. Alana ada ba di parmulunun mana orang di gulu kan itu kan. Itu pulang pindah itu tujuan ini bawa kamu ngain lain pasti deh pasti deh. Itu kan. Ada tuh kan hija kamu nak kika kok. Ano petong gereja sore namin dulai. Ako memang nagbuhay sengaja nagbuhay. Ano wah mato eh. Pada awak tong dai lai kun dong kusring dong tu gereja. Ai wa mo ngain eh. Ay ako ngain na tagul to ko di poktigon na. Ang ulang pa dito tujuan. Itu memang ale, nabili utama makarwahi do. Ay, oh iyo memang. Ay memang awong laing sunari memang rezin naman laing. Kumuha nama, kumuha nama tupungan nina pe olo dos patalaw lang mimantaw. Ay iro ano pe na chalo situa kan? Toki jole ya? Wala suruh sih dah. Oh, loh. Halo. Ayah aku dia kuah. Ngadak king sini dokon. Hah? Nawaro mo. Ipinang mo di pakai soang. Hah? Walang beda katang gidong sudah mo. Naman meh. Hah? Lagi makpungi ba? Tama. Kamara. Hah? Nakit mo ba? Ayun lah. Jadi nakirap tong masuk ni dah. Main kan? Calo situ dulai. Ayun dah calo situ main. Sian Vietnami awon main yang di baju jujung yang di calo situ. Yang di Batu Jolo. Main yang di batu jolon main. Jadi biasa mah. Ay sungon hatak ko sila kaya ni. Mako nagtagut ako di paktuyon main kayak gitu. Apla main. So katonod ka. Amo kau na ka jon main le main. Dia mah on main. Kaya paklumitan ni ngulo. Dari main. Isto mak telepon musik main. Halo. Ayah aku na musik ako Sa ibu ya lo lang telepon ibinang gue di bebas sama kan? Ano waro? Hah? Di yun main. Ano men tema. Lucu. Langi. Kani mak kan. Hatta ka. Kubak balok. Stok hijau. Langi. Asa jauh. Stokin na. Jauh stok hijau. Ang kubak balok ning suku. Di calo situ dulai. Iya, biasa mah. Itu leh. Jadi kining songon nama kami tak king biga jan ame lagi. Biasa mah. Ahar mak ahar naik lupa memang. Ning baru masuk mereka ning Padita Resort. Amang ang Padita. Juga tadi. Memang dah baru. Kita. Baru. Yo udah bikin udah jam tay. Kubikir dah king ina molosong na hutang gak dah kining sian hatani ang Padita. Ikut saya baru na mamulun. Nang muka-muka Namo kamu. tak iri dah kingan. Odak salah ora. Ala pas dicuri dah kingan naon. Ya, sih naik. Halo. Aku nih, kalau baik dong sudi udang buitong beres-beres sudi kawan. Ini bilang gue beres-beres sama sudi. Memang bah ulan beda tinggi dong sudi pak. Nggak. Pak masih siapa mi? Kasi salam. Saya utagam dulu aku. Saya jari ho, jol mak. Una saya muruk ni mu ade ho. Saya muruk ko son. Dia dah calo situ ni. Baru beres nomor tahun. Berkah nomor tahun. Ako nakatu siya tujuan nila yun na. Asa nga lasro anak king. Ang kumagayam ning bener kita po. Calo situ. Saya muruk, tahu salum. Asay mi. Tama. Ning mula mo. Stay mo so. Abang dah. Siguro. Dito yung mula mo. Shalom.
Rohay lo lai rohay dah, rohay. Si Salom.